Нохчийчоь. Дай бехна латта, сан хьоме мохк. Хьан шорта ю хаза меттигаш, Ӏалам, хиш, лаьмнаш. ХӀора гӀалан, юьртан а шен йоккха истори. Наха лоруш, дикачу агӀор еза цӀе йоккхуш турпалхой. Муьлхха а адаман кӀоргера хаа деза шен махках, халкъах лаьцна. Нохчийчохь шорта хилла Дала базбина, безаш, вай масал эца мегар долуш нах. Грозненски сельский районна юкъайогӀуш ю хӀара хаза жима юрт. 2001 бахархой бу кхузахь. 1907-чу шарахь, 21 сентябрехь, 50 шо долу Арсанов Дени, Дала къайле тайойла цуьнан, 25 шо долу цуьнан хӀусамнана Зойбал хӀун метте баха охьахевшина. Ялх кӀант, шиъ йоӀ, боккха доьзал бара. Амма цхьана юьртара вукху юьрта ваха атта ца хилла, шорта кехаш яздан дезаш, цул сов бухара бахархошна тӀе муха оьцу ца хаьа, тарвала дац атта. Арсанов Денис тӀе куьг таӀийна, оьрсийн маттахь шена ма-хаъара хӀетахьлерчу Ӏедале яздина ду хӀара кехат. Подписка. 1907 года, февраля 27 дня, я, ниже подписавшийся житель селения Дивер-Юрт на теречном участке Грозненского округа Терской области Дени Арсанов, даю сию Кенюртовскому сельскому управлению того же участка и округа, а также и обществу в том, что за переселение меня в названное общество на постоянное жительство я обязываюсь все мирские и казённые денежные повинности вносить наравне с коренными жителями селения Кенюрт, в чём и подписываюсь. Дени Арсанов, арабский. Что действительно настоящую подпись Дени Арсанов на арабском языке подписом и приложением к казенной печати свидетельствую. Февраль 27 дня 1907 года. Старшина селения Кенюрт Абдул-Кадыр Баширов. Арсановеран доьзал хӀокху метте дӀатарбелла, нахаца дика юкъаметтиг йолуш юьртахоша ларамца тӀеэцна. Цуьнан тоьшалла хӀетахь яздинчу хӀокху кехато до. Приговор номер 4, 23 февраля 1907 года. Мы, ниже подписавшиеся жители селения Кенюрт надтеречного участка Грозненского округа Терской области, в числе 30 человек, выбранных из числа 300 домохозяйств, с каждых 10 дворов по одному человеку, и восемь должностных, а всего 38 человек, слушали сего числа в присутствии нашего старшины Абдул-Кадыра Баширова словесную просьбу, вручённую проживающего у нас в селении жителя селения Зибир-Юрт надтеречного участка Грозненского округа Дени Арсанова о принятии его в свою среду на постоянное жительство с женою и семейством. Выслушав просьбу Арсанова и приняв во внимание, что он, Дени Арсанов, проживает в нашем селении уже немалые годы, и за это время он приобрёл от каждого из нас своею справедливостью особое уважение и почтение, проводя свою жизнь честно и аккуратно, просьбу Дени Арсанова уважить и принять его в свою среду с семейством, подлежащее начальству о приписке его в нашу среду согласно на это закона. В том и подписуемся подлинной за подлежащими подписями. Что действительно настоящая копия с подлинным верна и подлинным записана в книгу приговоров под номер 4, что подписом и приложением к казенной печати удостоверяется февраля 23 дня 1907 года. Писарь Зайцев. Действительность приговора свидетельствую 7 апреля 1907 года. Начальник надтеречного участка подполковник Мардагов. Юьртахой реза буй, Арсановара муха нах бу шайна хиъначул тӀаьхьа, кхана массарна санна латта лело кхидолчунна тӀехь бакъо елла Ӏедало. Это в этом деле пронумеровано 19 листов за делопроизводителя. Подпись. Со стороны начальника Грозненского округа препятствий не встречается. Закон, статья 11, пункт 2, положение о сельских аульных обществ и их общественных управлениях Терской области. Справку. На основании журнала Совет Главного управления наместника Кавказа приказали, рассмотрев изложенное общее присутствие Терского областного управления, определяет перечислить с 1 июля сего года Дени Арсанова и Даута Дениева с поименованными семействами из селения Зибир-Юрт в село Кенюрт Грозненского округа на коренное жительство двумя отдельными дымами с правом на земельный надел и другие угодья с обложением их с того же времени всеми повинностями, о чём для подлежащего исполнения и объявления просителям и обществам послать указ начальнику Грозненского округа и сообщить для сведения Ставропольской казенной палате. Советник, делопроизводитель, подпись. Арсанов Дени, Дала къайле тайойла цуьнан, жима волуш дуьйна тӀах аьлла, майра а хилар схьакъаьсташ хилла кхечарех. Бусалба дин тӀехь болчу некъах ца вухуш, ма-хуьллу нахана оьшучунна гӀо дан а коьрта дара цунна. Иштта хӀара тӀай тилли, го тесна санна, беха халчу новкъахь везара дехьа юрт, и бахьанехь дукха ницкъ хуьлура. Дерриге гуш волу Дени хӀорш берш цхьаьна вовшахкхетта охьаховшийча, кхо дехар дира, и тӀай шега тиллийтахьара аьлла. Цхьацца забар шина бела а белла, вай вовшахъяха карайо, цигахь тоьллачунна и бакъо дӀалур ю, барт бира. Деда жима а хилла, тӀах аьлла а хилла. ТӀаккха вовшийн дагахь дерг царна вуно шайна хууш хилла, ойла еш хилла терра. Делахь и галнера а волу дела, жима а волу дела, цунна и лаьа а хууш, цара шайн говраш мелла юха озош хилла, деца тӀетаьӀӀина шен ма-йоьдду човхийна и говрахь хьалха ваьлла-кх и. Хьалха а ваьлла, юха ша хьакхаьччи, иштта цхьа дозалла а деш, иштта шаьш галнера нах иштта ледар бац шуна бохуш, иштта цхьа вовшийн хьийза а беш, и хӀума дина-кх цо. Цу хенахь дуьйна 1912 годехь дилла долийна иза тӀай. ТӀаккха муха делахь, дика диллина далла, и хӀокхахь яккхий потокаш йогӀуш хилла, хаза несан селевой догӀмаш деъча, ло дезаш хене, хӀинца санна и климат мелла суровый хилла цу хенахь, хьадийцарехь. ХӀокхахь дукха хӀума охьайохьуш хилла, нах охьабохьуш меттиг а хилла. ТӀаккха цу хенахь и тӀай дина далла, делахь иштта юха цкъа дохаделла, дохийна хилла иза, юха шолгӀа дина, 16 год лоруш ду кхара, и завершить дина и тӀай. И догӀу цхьана тетрадь тӀехь яздина а ду и тӀулг тӀехь. И тӀай дар бахьана долуш йоккха паргӀато а яьлла нахана. ТӀаккха деца аьлла хилла, и дина даьллачу хенахь, хӀокху чохь хӀокху тӀай тӀера зе-зулам хила йиш яц хьайбана а, адамна а аьлла. ТӀаккха цо олушехь, цуьнан чӀогӀа дика муьрд а хилла, хаза несан цуьнан дог-ойла тӀеерзина а хилла, Макаш бохуш. Цо олуш вахана хӀокху тӀайх чу иккхина-кх иза. Цхьа хӀума ца хууш хьалаваьлла, тӀаккха шолгӀаниг ша а оьккхур ву аьлча, вукхо хьо эккха мегар дац аьлла, иштта сацийна хилла. 1917-гӀа шарахь Дени хӀара ков-керт шен цӀар тӀера дӀадоккхур дара дӀа а доьхкина аьлла араваьлча, кхузара бахархоша дехар дина, и ма дахьара аьлла. ТӀаккха цо элира боху: «Делахь, со сов вацара и лууш, амма дукха хан ялале хӀара меттиг бехйийр ю. Бусалба динца ца догӀуш долу хӀумаш дукха лелор ду, цунах кхоьру-кх». И бакъалла цу тӀе схьада а деара, дуьйцу Рамзана. Цо ма-баххара, юха вай догӀийначул тӀаьхьа хӀокху кертахь, иштта оцу хӀокху хьалха яра-кх и, цхьа склад санна хӀума яра. И склад чохь вино а долуш, керста наха а, вай цӀа баьхкинчу наха а, даже вай нохчаша а тӀехь и вино а муьйлуш, кхидерг а лелош, хӀара керт чӀогӀа бехйинера цу хенахь. Юха адам цӀа дирзинчул тӀаьхьа тӀаккха иза, и склад дӀа а яьккхина, и вино-мино шайиг дӀа а яьккхина хӀокху кертара, хӀара керт юха наха цӀа а йина, юха цуьнан хьурматана хӀара зиярат дӀа а дина латтош ю. ХӀорш Дени ваьхначоьнаш, цуьнан хилла хӀумаш ю таханлерчу дийнахь кхара ларъеш схьайогӀуш. ХӀинца ма-гарра дацара хӀара зиярт жимма хан хьалха. Терка доккха догӀучу хенахь латта дӀакхоьхьуш пенаш тӀе кхаьчна долуш доллара. Амма Кадыров Рамзан веана, цо аьллачул тӀаьхьа ков-керт гондахьа кечйина, вайна ма-гарра тайина дӀахӀоттийна. Арсанов Мухьаммада цо шайна динарг баркалла баьхна ца валлал доккха хӀума ду боху. Рамзана шайна дӀа ма хиъний де, иштта хьал кхузахь дуй, нах бахкийтина, уггар хьалха и цӀено, и зиярт дадира. Цу тӀера тхов тишбелла де, чу божа боллуш бара, и дӀа а баьккхина, керла эчиг а тухуш, шуна ма-гарра, тадина де, хӀинца сурт санна де, дӀахӀоьттина лаьтташ хӀара зиярт ду. Цул тӀаьхьа де, хӀара уьй тӀе а плитка а йилийтина, тӀаккха тӀебогӀу и кхуза веара иза, хӀара дӀадоьллучу дийнахь. И веанчу дийнахьа и хьалха вайна гуш болу асфальт некъ бацара кхузахь. Юха ша дӀа ма вахане де, цхьа указани елла хир ю-кх цо. Дела реза хуьлда цунна, бахка а баьхкина, и асфальт некъ а биллира. Рамзанна доккха баркалла боху оха. Доккха баркалла цунна де, сагӀа а хир ду цунах, ял а хир ю. Арсанов Бауди Дени кӀант ву, Дала къайле тайойла церан. Баккхийчара дийцарехь, шен дас санна, майраллица къаьсташ хилла и. Кху дуьнен чохь адаман сил мерза хӀума хир дац, амма и ца кхоош, гӀо оьшучун юххе ваьлла, вала а кийча хилла. Уьш бу боккъал болу къонахий. Нохчий цӀера баьхначул тӀаьхьа цхьацца бахьанаш цӀахь бисина нах, хьаннашкара охьа а богӀуш, Ӏедал карабахарх ларбеш, шай-шай доьзалех дӀатухуш хилла цо. Мухьаммада тхуна дийцира Сталин, Бауди хилла къамел. Вайна гуш долу Теркал дехьа дий хьуна, немцойн тӀом болчу хенахь, немцо тӀевеана, цигахь сецна хилла, цигахь дий хьуна шайн окопаш а яьхна, охьахевшина, наггахь дий хьуна кхийсарш а еш хӀокху юьрташка, хӀокху Теркйистера. Иштта Ӏаш хилла. Шамил-Эвлаяс, сехьа вер вац аьлла, аьлла хилла немцо Теркал. Юха цхьаболчара дий хьуна, иза дадина дӀа а даьхьна, Сталин тӀе, Сталина иза тӀекхайкхина хилла аьлла ду дийцарш тхоьга чохь. Сталина хаьттира боху, вер вуй немцо сехьа Теркал аьлла. Вер вац аьлча, тӀаккха Сталинас дий хьуна, и Сибирера, сибирякаш олуш болу оьрсий, кхиберш дий хьуна, салтий тӀе а таӀийна, хӀара Грозный дий хьуна, немцо чу ца воуьйтуш Грозный чу. Кхузара дӀалелхо болабелла-кх уьш. Шен дел, вешел тӀаьхьа Арсанов Ильяс хилла и некъ дӀалелош, Дала къайле тайойла церан. ЧӀогӀа нах лоруш, оьшучуьнга хьош вара и, дуьйцу кхара. Иштта мовлидехь вовшахкхаьчча, хӀокху юьртахь маьждиг дилла дезара вай аьлла, уггар хьалха шегара ахча охьадиллина, тӀаккха вукхара вовшах тоьхна. Ойла юккъе а бойла, маьждиг дан меттиг къастош, хьоьжуш хӀокху йисте схьакхаьчна. Латташ шера айелла, оцу гӀуллакхана кхин диканиг хир йоцуш меттиг ю-кх хӀо аьлча, сагатлучу баккхийчара, ойла юккъехь хилча гӀоле дацара, нахана тӀебахка а аьтто а хир бара бохучу хаттарна цо делла жоп таханлерчу дийнахь кхочуш хилла схьадогӀуш ду. ХӀара ма ойла юккъе а гӀуьйр дай аьлла, иштта цуьнан дешнаш а ду иза аьлла. Таханлерчу дийнахь цуьнан дешнаш а чӀагӀдеш, тахана билгалдолуш ду хӀара ойла юккъехь хӀара хир хилар. Цул тӀаьхьа хьажалахь, 97-й годехь дуьйна дӀа таханле, 90-й годехь дуьйна дӀа таханлерчу хене кхаччалц а дуккха хан ю иза, оцу хено билгалдинарг хӀун ду? Цо аьлла дешнаш цуьнан чӀагӀдеш, тахана билгалдаьлларг, хӀокху маьждигана аьтту агӀор, хьан хӀинца школа а йиллина, и агӀор тхан юьрт хир йолуш ю. Оцу агӀор юьрт юьллуш, юьрт расширение йоьдуш. Оцо хӀара хӀинца юккъе догӀуьйтуш ду хӀара. Цо аьлла дешнаш цу хенахь адаман дагахь доцург тахана нисделла дӀахӀуттуш ду. 1991-чу шарахь Ильяс яьккхинчу проектаца хьалдан долийна маьждиг 7 шо даьллачул тӀаьхьа хьадиллина. Таханлерчу дийнахь цхьа кхачам бацар доцург дерриге а чӀогӀа дика нисделла, и момент дийцарехь, кхеран хьуьжар ца хилар ду. ХӀокху юххехь уггар гӀолинарг хаьржина меттиг эцнера, амма и хьалъян ницкъ ца тоьу. ХӀара маьждиг дуьххьара дечу хенахь доккха а ма ду, чоь хьалаюззал нах хир буй техьа аьлла шена хезча, Ильяс элира боху. Цу хенахь цо хӀокху маьждигана аьлларг, хӀара маьждиг-м дуза а дуьзна, хӀо чу ца гӀоьш, арахь тӀехь адамаш хир ду шуна аьлла, цо цу хенахь элира иза. Цу хенахь тхан маьждиге хьадогӀуш дерг цхьа могӀа ах могӀа бен дацара, хӀинца маьждиг хьала а дуьзна, оха Дала мукъалахь, кхидӀа тӀе и болх алсам а боккхуш, динца болу болх алсам а боккхуш, кхин маьждиг тӀехь цо ма-аллара, кхин и хьала а дуьзна, арахула а тӀехь хир долуш адамаш иштта. И болх бу тхо оцу тӀехь беш. Къонах майра хилча ца тоьу, нагахь санна цо и шен майралла адамашна бале яккхахь. Стаг шена я нахана цхьа зулам тӀе Ӏоттабеллехь, ма-хуьллу машар бан хьажа веза. Иштта Арсанов Денин коьртаниг барт хилла, цундела ма-хуьллу машар бан гӀиртина. Цу заман чохь вайн наха казакийн даьхни а далийна, цу тӀехула доккха зулам даьлла, Ӏедало аьллачу я милла юкъавеача дӀадоьрзуьйтур дац шаьш, бохуш, вайн ярташохо а нах байа кечбеллачу хенахь, Дени веана схьакхаьчча, шена ма-хаъара хаза къамел дина, цхьаьнгге ца баллуш болу барт бина царна юкъахь. Цигахь дедас элира боху, сан йиша, ваша, да, нана дийча дий хьуна, тӀаккха дий хьуна, и дов гена ца долуьйтуш дий хьуна, и дӀадерзор дара-кх ас. И дов дӀадерзийта аьлла дий хьуна, цаьрга дехар дина цо, цу казакашка. И дов дӀа а дирзина, иштта дий хьуна, машар а хилла, цигара дӀасабаьржина уьш. И зулам, иштта кхидерш Денис машарца дӀадерзадар бахьанехь, 1917-чу шарахь хӀара комиссар Грозненского района хаьржина. Мухьаммада дуьйцу, хӀетахь большевикаша нохчий чӀогӀа хьийзабора, и дагги ган а гуш, шега ца лалуш волу Дени юххехь 50-60 муьрид волуш гӀали чу веана. Орджоникидзе ураме большевикийн штабе ша схьакхаьчча, церан коьртаниг дуьхьал веана, бехк боцу нах битахьара кхо аьлча, нохчий ца безаш волу цо дойне къамел долийна. Иштта дуьйцуш тӀаьххьара герз охьадилла деза аша аьлла. ТӀаккха дедас дий хьуна, хьуна цкъа а хезний, нохчичо дий хьуна, шен карара герз охьадуьллуш? Дуьллур дац аьлла, отказ дина, отказ дича, дӀа подвал чу пулемёташ хӀиттина хилла. Цигара дий хьуна и пулемёташ хьайолаелла, хьайолаелча, дехьа, диагонально эр ду-кх вай, дехьа дий хьуна урам тӀехь, крыльцо тӀехь дий хьуна лаьтташ хилла, деда тӀом беш. ТӀом беш лаьтташ волу и дӀандергаш хьаетташ дий хьуна, кхуьнцарна муридаш тӀом дӀабина, дукха дий хьуна казакаш байина цара. Кхарцара бераш а байина, дукха бераш байина. Юха уггар хьалха Дедин говрана дий хьуна герз кхетта. ХӀара тӀаьхьаш. Иштта хьала а хьаьжча, цуьнга дий хьуна бӀаьргех кхин охьадахара боху цу говрана. Хьалхара когах герз кхетта хилла цунна. ТӀаккха Дедас ша дий хьуна дукха ший куьйга дий хьуна байина иза. Юха аьлла дий хьуна, ша лаьттачохь дий хьуна дегӀ агош хилла цо дӀасатеркара. ГӀодаюкъе кхаччалц дий хьуна цуьнан гондах охьаэгна. ДӀандергаш яра боху свинцовый. И дара пулемёташ, и цара тоьпаш хьаетташ. И белгалонаш гина нах бу, юха бевзина нах бу. Арсанов Дени, цуьнан гергара нах Хьалха-Мартан тӀехь кешнашкахь дӀаберзина бу. Кхузахь дина доккха зиярт ду. Иштта муха нисделла аьлла хаттар кхолладала тарло, хӀунда аьлча уьш Кени-Юрт бахархой хилла дела, цуьнан а цхьа шен агӀо ю. Вай хьалха ма-аллара, Дени гӀали чу веана тӀом бинчул тӀаьхьа, иза а, цунна юххе бевлла муьридаш, хьан ца луш мостагӀий дуьхьал бевлча, Дала къайле тайойла цуьнан Солс-Хьаьжа, уьш ша буьтур бац аьлла, тӀом бан кечвелла гӀали чу веана. Йоккха доп яхьаш, бака а баьхкина, оцу Суьйнкойрта олуш меттиг ю-кх цигахь. Цу Суьйнкойрта и топ хӀоттийна, йоккха топ, аша хьан ца лахь, шаьш дий хьуна, хӀинца тӀом болор бу аьлла, юха кхин цхьа казак дий хьуна, полковник Карвалин бохуш ду цара, обменный. Иштта и хӀума динехь дий хьуна, и хьавелла цара, хьавелча, и а велла, цуьнцара бераш а белла. БугӀун-Юртахула дий хьуна, кхин дӀасай юха кӀегар вогӀийла ца хилла, и цхьа некъ бен ца хилла, мукъ БугӀун-Юртахула дӀабахана уьш, иштта дий хьуна, дӀабахарца нисделла ду и Хьалха-Мартан тӀе зиярт. Уьш Далла дукха безаш, базбина нах хилар билгалонаш цхьацца агӀор гучуйийла. Цхьа а дин доцу стаг бен гӀортор вац кашдоху. Оцу тайпана нах дуьнен чохь шорта бу. 1944-гӀа шо. Дукха луьра зама яра и. Харцо, къизалла яьржинера. Кхин цхьацца долу къаьмнаш санна, нохчашна тӀе а деара и Ӏаьржа 23-гӀа февраль. ХӀетахь хилларг цкъа а дицлур доцуш къемат де дара. Воккха, жима, бер, зуда ца къастадора оцу Делан мостагӀаша. Амма бакъ ду, ланий ца лалург вай дай кешнаш тӀе кхийдар дара, охкуш, дохуш, шайн хиг дора. Мухьаммада дуьйцу, ша директор болх беш волуш цхьа оьрси белхало вара. ХӀара мила ву ма хиъна, чу а веана, цхьа чӀогӀа тамашийна, ша цецваьлла, цкъа а цул хьалха а я тӀаьхьа а шена ца гина долу хӀума дийцийта аьлла. ХӀетахь Хьалха-Мартан тӀера Арсанов Денин зиярт дохаде аьлла, омра дина дахийтинера шаьш. Дегаш дий хьуна цхьа ши салта хьала а ваьлла, лом эцна. Лом охьатухуш хилла, тхонах дий хьуна лом леташ ца хилла, аьлла дийцира цо. Дийна стаг ву и, Алексей Котов бохуш фамили ю цуьнан. Йо, церан командир майоро дий хьуна, оцу хьалабевлла салташа дий хьуна, иштта гӀуллакх ду аьлча, царна дов дина, вай лодарш ду шу бохург санна. Охьадийцал, со вер ву цу тӀе аьлла, хьала а ваьлла, цо и лом айина, оьгӀаз а вахана дий хьуна. Цо тӀе тоххушехь, и шен насар тӀе а кхетта, къакъ аьлла, нас йойна цунна. Я это видел, тхо массо а кхера а делира, цул тӀаьхьа танкаца дий хьуна, и зиярт дий хьуна, трос тесна дохо дагахь дара шаьш, танк дий хьуна дӀайовра. Кхин гӀуллакх ца хилла дий хьуна, кхера а делла, дӀадахара тхо аьлла, и хӀума дийцира цу керста, цу васа оьрсичо. Массо а хӀума цхьаьна догӀуш цхьатерра ши адам хир ду аьлла ца хета суна кху дуьнен чохь. Иштта шай-шай амал йолуш, тайп-тайпана шорта ойла яаш хилла вайн махкахь. Амма шеко хилла а я цхьанне къийса йиш йоцуш, царна коьрта хилларг цхьаъ ду: бусалба дин. ТӀаккха вай вовшашца барт хила а, ийман долуш даха а цара лелийначух масал эца деза. ТӀаккха Дела реза хиларна а, Цо вайх къинхетам барна а сатуьйсийла хир ю.